Hey, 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 hello. Hai. Doyo. Doyo Gonzales. Oke, thank you, Om. Woi, anjing. Masuak ko dia. Siapa namanya, Om? Beda. Apo info tu? Badia. Janganlah, saya baru pulang dari rantau nih. Ini namanya SA, A datang M. Tadi minyak tanah ada, Bang? Titik. Minyak tanah ada. Tapi minyak tanah ini masuk dalam botol aqua, di lubang ini. Up. Up. Ndak tahu ubah dia ya. Oh, kau nak mau orang. Anjing, Bang. Deh, manyensor lo aku mah. Eh, Yo. Hah? Aku tadi kok bisa bahasa Minang ya? Hah? Daerah masuk geng tu gua. Kenapa? Tanya ke Bang Sugeng tu mau ya. Bang Sugeng. Togar mah togar, ada togar. Perutku dulu seperti ini, kenapa kayak gini? Tiup badianyo dulu, badia kadang tagiah-tagiah, eh. Hai, hello. Assalamualaikum. Kali ini kita ketemu lagi di edisi spesial Sarok Kacang. Ada Om Doyo. Personil Sarok Kacang bakar-bakar ayam. Menangan jawaban Yuda tadi. Namaku siapa ya? SA, A, datang M. Sam. SIR. Karambia. Maambiaknya goreng tu, Bang, ah. Kayaknya main yang banyak. Teman sini banyak. Keluarga besar Sarok Kacang. Bosnya nak baca beton tu, Bang. Keluarga besar Sarok Kacang. Ku pulang aja lah lagi, sepi amat hari ini tanpa kehadiran dirimu. Wes, mantap. Kasih tahu Esa ya. Kok malam ini gelap ya? Nggak ada bulan tanpa kamu. Oh iya, adanya di rumah. Muah. Wah, aneh dia. Apa kayak karate, yo? Apa nama tu, sirak? Itulah. Gara-gara sasek mandok, kan. Marantau ndak lo, ado tampek tumpangnya. Ujuang-ujuang melambaikan tangan, siapa yang bisa hidupkan api, ya? Ya, kalau iko jujur, kalau iko, mandi iko pakai minyak tanah, Pak. Tapi memang bawa plastik, ah. Plastik? Iya, plastik itu, Pak. Ndak, minyak tanah dia. Eh, minyak manih dia. Ndak, Innova minyak. Daerah. Sarok Kacang. Ndak kan namuah kuri dia. Ado kok mau kuri bawa guru ya, nah. Ini adeknya Badi ya? Dadah, Nak. Dadah ke kamera. Ye. Eh, Tania. Salim, salim sama Om lu, salim. Ah, kalau salim sama Om lu. Perilakunya tiru perilaku mama ya, jangan tiru perilaku papa. Salim sama Om lu, salim. Perilaku. Perilaku. Iyalah, itu kan bahasa, loh, bahasa Kania kok panggil Om sama Samsir? Panggil abang dong. Opa. Opa, iya. Atuk Samsir bilang. Muda lah aku dari papanya, ya. Itu ada teman tuh. Tuh, main, main. Main sama, Doyok, ya, gaya lu. Sama Kak Eca. Bang, iko labih nak, Bang, botol ko buliah dibaka, nak. Penting maksimal, Bray. Bai gadang lah, eh. Bai gadang lah, Om. Bai gadang lah, eh. Video kami tidak boleh. Video kami ya. KBSK. Hah? Lai. Weh, Do, yuk. Lu ngapain ya? Ini bikin saus. Wes, mantap. Kecap ayam bakar. Ah, Breng, Breng, lo kalau mau belajar bikin gulai paku, ah, belajar sama Mak Kania nih. Iko manga lah ko, ha. Namuah yo tagak untuak manonton. Sila lah, ha, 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 ha. Badia, lu lihat ya, gayanya Bang Sugeng kalau di depan kamera, lihat nih, lihat alisnya. Eh, yuk, balian dulu, yuk. Yang alah tapanggang, yuk. Tunggu lu, tunggu lu. Dia tu jatuh. Nyo, aku jatuh dah, ko. Ndeh. Bakarajo jo nyan sarokok lu. Bebas dong hari ini. Oh, iya, malam ini bebas dong. Betul, betul, boleh ngerokok dong. Sip, sip. Ini untuk edisi Sarok Kacang judulnya? Addisional enggak lah ya? Sembarang tuduh ah. Happy New Year 2001. Tanya, tanya. Oke. Tahun kita. Oke, Badia. Yup. Pertanyaan singkat. Anak ada berapa? Kalau anak sorang. Ada mau nambah? Nambah kini hari apa? Hari sekarang hari Rabu. Berarti hari Minggu lah, suak. Hari Minggu. Yo, kini mah takajak mangan ayam. Oke. Takajak ini tu hari Minggu suak tambah suak. Gila lu. Oke. Om, anak berapa? Anak dua. Mau nambah? Ah, cubo lah jawek. Tanya kami kolam. Cubo jawek. Ternyata Bang Eko isti juga ya. Ikatan suami apa artinya isti itu? Happy New Year aja. Nah, tunggu dulu. Ado urang yang, 2021. Ado urang yang mangaku-ngaku nyo bagak dalam rumah yo. Ha. Bagak rumah. Pas kanai video call mah. Ha. Undeh bantuak ayam kuncun. Siapa itu? Bang Ucok. Pala lu. Yang saya sampai tumbak pala itu yang mana tu? Mae, kipeh. Alah bagian tehnya, ya. Alah. Eh, iko ya, ayo, ayo. Ah, apa? Kamu. Boleh kuat, jadi rato ya, yo. Ah, ayo. Ah. Cak, itu doh, Cak. Ado brosur katalog, Bang. Brosur katalog, Bang. Ada? Ya, tambah itu, Bang. Tambah tu, Bang. Oke. Alai, susu alai. Bang, tu lai mah cukuik ko mah. Aia karang Bang didik kan? Didik, didik. Ni padih, Bang. Bang, bawa koki ya, Bang. Mantap, Sir. Bawa koki, awak ka buka rumah makan Palembang. Eh, di mana? Tapi dah yo, hanyo manyaingi lagi. Doyok bintang ni. Jadi pulang dari Gapari tadi, wah, rental tu Gapari tu. Aman. Mantap ya. Kalau kecek urang rumah makan mah, Bang. Urang tukang panggang. Oh, inyo makan dulu. Ndak beko inyo tapanggang. Ndak tahu nyo. Basuah doh, lai lamak indak, ya kan? Ah, lirik apa? Ada. Apa cara bikin, Pan? Nah, itu. Ayo main-main, jangan rusuh. Sip. Ini lengkap semua, Sarok Kacang Family. Ada Mak No. Teh Mega. Pak Kania, ini calonnya Bang Togar. Ayo lihat ke kamera dulu. Nyonya Togar. Nah, sebab bodong namanya di video Togar. Eh, ada Bang Togar. Bang Togar. Apa? Cak mananya ini? Ah, kau urus aja ayam kau itu. Oke. Kok dimatiin, Bang Togar? Baik-baik lah, Bang Togar. Orang baru mau nyanyi nih. Oh, mau nyanyi kau? Iya. Sarok kacang. Bah. Hup. Aman, aman. Ibu-ibu tu, Bang, ibu-ibu tu. Itu. Ibu-ibu tu nyabuik apa-apa dulu sih. Macam mana pula Kak Tiang kat rumah Bang Togar, mancari piti santiang main musik pun hebat dia. Aduh, mau cari ke mana lagi tipe pria idaman kayak gitu. Betul. Aku kalau ada punya nenek yang gadis, ku kasih lah dia. Untuk Togar? Iya. Badi ya? Kan cukuik kan? Cukuik. Abang sangajo ampek duo, Ibal duo, Bang. Jadi model iko caritonyo. Sabananyo, awak ko manggang jawi, patang jawi yang dijua di Samsir. Ah, terus? Samsir ko parangai indak-indak sajo. Jawi, jawi sakik dijuanyo. Ah, piti mintak lo ka awak mah. Ah, lai, jawi lah mati mah. Kau nggak betul kau, Sir. Bang, makasih lah dagang koncek ko lai. Eh, Badi ya, ya. Sudah piti den nak agiah atau den nak untuak jua lo, den lah ikhlas mah. Yo nak banyak yo doso nak, Bang. Jawi sakik tu nak. Ganti ti sudah. Ah, Doyok gimana, Doyok? Hah? Donde. Bak apo lah Google ko, eh, iya. Ado tisu, Bang, dalam, Bang? Ada, ada, dalam. Iya, dalam oto kan ada tisu dia. Sampai tinggal tulang. Dalam oto ada tisu. Bikin lapar. Masih mata. Iya. Enggak. Enggak kan? Badia, kau enggak kau siapa ya Bang Togar? Bang Togar tak suka lah daging ayam. Kenapa? Tak suka Bang Togar. Bang Togar hobinya ikan asin. Piring, ya. Oke. Untuk yang tiga aja lah, angkat 12 ya. Ah, bel lagu malam ini tu, Bang. Buat siap tu. Oke, mak-mak, silakan dimakan, mak-mak. Ye. Iko sia alun masak dek, Bang, sudah makan. Hah, woi, Doyok, Samsir. Ado yang alun masak. Itu untuk Katia. Kamu dia. Enggak, enggak makan, enggak makan nasi. Samsir. Ah, saya lalai. Abang minum, Bang. Saya makan, Bang. Dua, dua. Dua. Enggak, enggak. Habis. Ini mak naik. Mami, ya. Bandi, diet mah Kak Tia basuruah Bandi. Kamu mah Kak Tia makan lah. Kalau masak, inyo jatuah ka bawah tadi kan. Jadi tu balatakan tapek nak tu tadi tu, tu agak basah ya. Jan ragu Bang, Bang, yo. Tukang masak Palembang lah, Bang. Oke.